Ibi ni ibyatiko bya Kisi FM enka y'umusi nagosokerio mwancho mategari anonsi asobete na nechiga kine kingiyango chigokwarega na somoro bode byatiko kurwa Kisi FM na renka y'umugusi erietari ane Daniel Momanyi Omuswati omoniga abiri masungi asakare kubongia basacha kandarasi ase Kenyoro gwikasa abande baseriria bakungu babo nigakorekana engoto eyegotoka bumachabe Diana Bunjari ekaunti ya Kisi omongino oyo ayomo bwe myaka 45 nigabeire okoretwo obosoku ase Kenyoro eki kia bumachabe asekeria abeire ogosangereria abagaka goika babeire ogosariti nyomba kya basacha abo abande babeire bagutama kurukinka kyabo goika abana bane abo bakamenyete bono sobo ngina amona ngina abo ase bagenderete gocyandika no musubati oyo abeire okunganya kurumwaye ukiro komenya mu musacha oyo abeire ogoseri omusubati oye kikia mobera abo ase abanyakenyoro babeire no moichano monene ase ngencho omusubati oyo giate konki abetege kumwatekera linde ase ngencho mugako yabeto goitwa ase jinjera cyo botutukanu akaboko rutu ase gesima abwa se bansire kweboli bononga kero kende akolekana omongino onero okoretwo omopango bw'omogako yagoitwa egeranyore chingaki kire chingale kyogotare Kenyoro gionsi asarie Kenyoro ekegima noraitera amyo baba abwe kare giatego giasata ase Kenyoro ekyo nigo kyanyorete omosubati oyo obeire ogosaria ase chinyomba chinyinge atari kobo gotwara obosoku nonya nemepaka atabwati goika abeire ogoseria abang'ina batamire korukinka kyaba ase eng'encho y'obonyakabwa yagenderete gokora ase Kenyoro ekyo asotigarite nwatambe negiatiko kyabere kegokurera abantu banga buna abukorwa sijisa mekyawao onyo muswati oitago jigo chenji kitabye kyaye abanyakenyoro mbabe bakomosokerie ebintu korwa ase Kenyoro ekyo abokogenda ase nka yabo ayibono nonya tago chenji etabye ngabune yabwate egiatiko ngabage kumwatikera naende ekaruwa gekagenda n'obutukibondo bwao ekorereye munigo yanyara korento bosoku asa matanga nyuma yo gocha nonkubokia nechuba nako yechegeri esekera imoka gukwana anyara gutinana nigakorekana ase Kenyoro ekemo ekiye gotoka bosoti location bosoti sengera ward bumachoge chache ekaunti ya Kisi bono ndimolioka kurwa ase chinseme chiga mwanyarire koba mokoiwa ase bono omong'ina yomo bw'emiaka yegatu anyara koba kagosiria obogima bwaye kurindi nekera asiria obogima bwiga bwaye abono botambe amate abairi n'abasani bakonyara koba bagosangererekana nkikaba nekero tuko lyokaenibwa lyenyara koba ligoika nekero chinkwano chigendererete ekero chiabetirense abana bakwanire chisemo chiakwanire kurinde bono yeikeire chingakije chikorera chikonyara koba chigokwana baigo nekero chikorera chikorangeriwa abantu bakumia nabaigo kwaerorera senema yabusa utaibono nekero chikorera chijarangeriwe ekero mong'ina nyarire koba kagoterena kurinde kera konyara koba gakorigeriru kurwa sobware banyore ngatali nanguru chigotenena ekoleng'ani wang'ani ganyarire koba kagwake kongo osekenyuwe ke kabonekanete buna onkubokia uyumo cheche nekero bairwe libaga lyogokwana kairwe likondere nigaimukire getambukiro kyogwisaransa nagotebang'a inkonya mache oigekera koboriwa mache kiategeta goteba yatigete ase echuba yaye kurinde kera bakorete echuba iga banyorire ng'ani gebogoreti onkubokia igaime obono bosoku asa abana baye bakumia gotebang'ano nekero bamoretete korwa ase enchera nigarenge buye gekoreng'ani bang'atariete gento kende gionsi kurindi nekera ikera sorogongoro iga iganyarete koba gakorusia egento ase epagi yaye emeki enyarete koba gakori ng'ora goika kenyarete koba gekomotindia kegima baigo goika gwakerera nonya nakorwa ekero goigoro goika gwakanse na bantu gokuming'angi kiabeire sorogongoro iga kurindi gekoreng'ani bang'ana marua ya iganyarete koba gakunywa bona moirire siorori na baigo komorusia ase ekerogo wololo asa abantu bakumi nabaigo kobori nambosoku kyobo chikorera chikonyara koba chikoreta goikana nekera baye chikorera chamwabo chenyarire koba chigosira batakere kwebeka senchere wonerete nonekera bagucha se chinkwano banyara koba bakobeka chinkwano chabasenge nchoborunge korinde nainde babugiriye getambokero yokogendera kobogoriro ne chichwanga goikana na samatangare nabaigo koreta bono chigosori chokwegia sorogongoro iga nona sabantu bakumi nabaigo kobori ngangi kiagerire nona bangina nainu mwetwekire chingoborebo goikana ne
chinga gichiga mugendete kuna kono kunyweke nyuweke igagetanjiri igari yarure ase bonege kurege tindi kiabekiru kurwa rwongoro iga na bali bagendete kuna kwibisa no munakere nyoma yanyareko bakayo koruna abana babo banyareko bakoleta barugi igona nyekera amabanyareko akobase chinga cyabonande bayimoka singa ncho kwibisa maga yekenyuwa kwika bagenda okore ibintu bitagwenere tiara sincho gotirera bayigo kwika batogania abana bayiga nyareko babako nekinga babwatokira muri yo korengani wanga chinga kichinga bune chigene kitakere kobe kuchomorembe kore ndetali chinga ki chebinyuwa ebi bikonyareko bikore tubitali namasikani oyueteire ntoko mokonya si bono banyorete amagusia tebete balere nkonu enaboli kurwa jinse mechi ebyatane byatego nekabratike today ni mwigo bikobwanse buna ababi nigo baogiria abantu ase ekenyorekemo ase bagenda na kwiba ase egare chieyemo goika ase bachicha botuko na kwiba eng'ombe ase omochie oyomo ase banaro na eng'ombe eyi kobwatwa nigakorekana ase ekenyoro kia nyegeita eki egotoka isiche sa procation kia bonyarugwanda ekaunti ya nyamira amaichano na makumiani iga wabwanete ekenyoro eki iga mwanyarire koiba aiga ndi morioka engakia bauri banyarire koba bakwangamisa abantu ase obotuko ngaki omokori biasara oyomo ase omojogo biri goyokore egere kiaye welding ni ariko enda sakojega sina kuwa mona kanyara kanyora ngai kisieri ni oyatire neki mashini no ne gidirisa gire kanyara siwe ni kanyara ko iwa so tukawamo tibakali ngaki anyara kwa kera machoro na kuwa mono akumetinga bambrakia baiga bana banyara gotagora asa ko de biasa na kuwa mono kumwangamisa sinje kire binto ochandikire ngaki agendrete konya kwake koko na kwa ka jiripoti ya serikali nyara kumubwatia sinje ko liye binte biga no mulimi yo monere ni gati kuboka kisa ngiti abutuko kuwa mono agati kusimulia ngombe ya ng'ombe n'abagati anyare kubura kurubweri tigita chene ngake bikuro byandrete kubwata ni kaba mura banyara kubwata yoro ase banyara gwete nakoli amane bikie nekindo te asinya sae bunari nyasae anyara kubaigole njira ase banyara kubwati weke kenyoro kebe kaine nekeiga ase banyara kanyore ng'ombe inga no isibire ine yemete estigire yo kororo ngake banyara gotema ukageranga mbamura kya bakumati kwanga sarie bintu kuru ase binyore biga ni banyara ukagera abamura bagotoka ngina ase kenyore ki prende banyara kanyora mu muronde ni banyara kororo kasangina ne pia tije pakiriziko era matoboka yabeire bobe ekibanyara kunyobogoria na bintu binde baganya kubikola mpaka ikisenya kama kia banyanyimbo asike mujoke birigo ase bona bakanyitenga tia banya bako manyanga kayya babira bakurwa bahote kwangamiza abantu ase binyoro yisokonya ekyo musajangwe tanna ina la tanna takumira na naro agaitanira nele arano kusa kibonde omusachi yomekera arenge kweniwa nigi sanduku ya nyara gwatwe kerore asekagire ne chisegi che kifamilia nigakorekana nyabiore ije gutoka bomachoge borabu ekaunti ya Kisii yarekanire nga usiya iga ekero abagakana bangina babeire bakobona mbatwikamo abo no bono konyora nga obuye bwo bokorekana gwetire familia yabo undi muri ukabonekera umwaka yo mu myaka imenge abeire gutwikamo abona saba mura barenge biki nyumba isatu na kiru mumura igabote bangekera tindikira mu mama kero gende na liye bisibi abeire biko zero kya nyumba minto amangana makongu mwako yiga abeire kurwanira karusi kumochori amura bonika barwanire amagetone uika ekegwango babeire bakurusania manyinga nonyane ko sanduku yege kurukwe covid ni ko babeire bagwate kerore abona so mwako yabeire okorekana olibirati abira gaki abira wikembe ko ba ekomutirira nekieni kiaye kiabire kiguchenjia nasenjirende amasikani gabeire akubura abamura b'emyaka emeke abona saba kana bangina batatikira umwega babeire bagwasimura bakuburinga abantu b'emyaka emeke ni bakuanga bagakana bangina ko bari moyo kurinde ngakiyo kurara niko konyora bari no gosemera n'ugwanje niyo bane kugiase bari iyi ne muma abo bona se batebire nga teko bangane bisibakuriya kurinde tanguje gose ukoragererwa niko bakuriye kiyagera umuntu ibagwanjyo kerari buya nonyane kera ko bugwasimura na kwaura utige bisiyo na masini yamanga asenka yaye isike nomusakwiye giyate ko bono ka ko tegenyeri nikatekiri na umuro w'igatamu omusachi omoni gare birero kubwatikana omusubati oyo anyarete gotamana komutigera omwana omoke ase bona iranire asakare komutingese egi entindi nigakorekana bomunyama iye gotoka nyandigo sa procation sauti mogirango ekaunti ya Kisii naya nigagocha chinga kiekeregia teko kenge safari kerekeiga amonaria nekero kiabete gekobeke kam asoro gongoro iga mwaigure ano kenyete bone familia ya monigo berutereire basiruta no nyandiko chinga kiekera baibori ababete
bakunyomana na barabunya saka baseni akababana kulende ngekero umwana oyo igokane oromumura abeto kunyoma kulende ngabono amangana niga abete akomabera mamincha nonye nekero nyasabe to kubaseni nakuba omwana oyomo tumbe bitugi ngachinga kekero mumuro yabwateke barua kem aschinsemo cha Nairobi nekero kyabete gekwera kaba no murgiya kamatenga boneke barua kyangereire kulende bono ekero muswati abeto gocha asenka mono mwana ano abete bono gotamera ngande moise kumwabono muro irarenge kulenda sabe to gotiga umwana oli bemyaka 3 na kogenda aschinsemo cha sobo na sabe iro komenya ro kwika emyaka 5 nebere oli emyaka 5 ne 3 nakiye kare kulende ngaiga bono ekero bona bairi abaiga babete bagochika chikora chaba asogo charene komanyanga ngakyobo gimabwa abana bakomenya kulende aiga bone ke bataba ikona kogeni gwekere baragire bayigote nekero bono yikete chinsa andake ngachisigi no gochisaini chiarengo cyoko ibo mwana uri gwetera nyina nekere abete komanyakana kulende kira bayura babete bagokana yekolenga mu muro botarengaro kulende aiga bono no chinkundi chia chagete muna chiri chia Mike Tyson bantu babambu bone kire jate ko kyabeke kambia sano kyanyora ngabono bayibuli abaiga kubo mwana ya ente kolera na goteba ngere tasera timurugi oye kulinde kira beto kona chiki na kyo gotara era ti amutigera umwana ekegera abana bange batanyore to boleri oboronge nigo babete bakomenya ubugima boro bobeke gima kulinde umwana kara kinenga na inaga ningi na irane kere na tabeto ko moseri tabwatinjire kine cyose anyako ko motanga gekorega na tegeto umwana oye anyako bogo soma anyako bogo kina so bugima boro bya botari bori bogo tanga tanga sikipara bwate yoro na sebone kyate ko ketatigire maega asekia botinga ine ayebaba ukana cheki na cyo gotiga mino uruko murugi byenka mwanyoliro umwana aseke barua kyarenge kyare watumirwa cyasenka andake naende kwaimukire watamire wakire se ino mwachakire bina asenchende ogo chando mogako ninki gosekya melire asenkora yauna somo birogo nabasubati bali banga buna baiga na erebuya ose erebobe pike nigateko gyachire kero kiranyora yande kenya ko bayarentera Ebiateko na Daniel Momani. Wikira mwancho mateke nongo chokoro morobirio bibiateko nigongo gosegeta ogenda gotegera Kisi FM nerenka yo mugusi wikachinga kinene nenda koretero morobirio yo irietaria ne Daniel Momanyi ebyo ne byateko bya Kisi FM asetoko koretera ayatwa korero butati n'ubutuki bwise ne kurwa semechi nebikori nebinyoro byonsi asorogongo urwagusi